إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou koumanse par zordi, ser frer, si nou get par exanp, isi mem avek nou dan masjid, get konbien kolonn ena. Si nou get enn batiman, pou li tini, oblize met kolonn. Kifer bann inzenier la pou explik ou, pou dir ou sipa tou depann lor la, se kom enn sipor, zot ena zot rezon. Dan din, samem ki nou apel bann kolonn. Me selman kan nou tradwir li, nou kapav tradwir li kolonn literalman, oubien nou kapav tradwir li kom enn kiksoz ki pou tini enn ibadat. Samem ki nou apel bann pilie. Enn pilie dan din se kwa? Enn pilie dan din, samem ki nou dir se so kolonn. Par exanp, kan nou dir ki bann pilie de Lislam, shahada, namaz, zakat, roza, hajj. Sa sink la bizin ena pou enn dimoun dir li enn mizilman. Li pratik Lislam. Li pa kapav rezet enn ladan. Li pa kapav tir enn kolonn. Ou kone, mo dakor ar tou, me selman zakat la, mo pa tro dakor parski mo kas sa, mwa ki'nn travay. Li pa enn mizilman, li andeor. Non, mo dakor avek tou, me selman roza la, ou kone, lete koumsa, Bondie pa kapav donn nou manze, apre li dir nou pa manze. Li andeor, pena diskite lor la. To pa kapav rezet enn kolonn. Parey koumsa mem, dan iman, dan krwayans, dan lafwa. Nou pa ti pe aprann lontan, "Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir." Ki ete sa? Samem sa sis pilie iman la sa. Vedir nou bizin krwar dan Allah, dan so bann anz, dan so bann profet, dan so bann liv, dan zour qiyama, dan le destin. Mo pa gagn drwa, kan nou pe dir nou pa gagn drwa la, mo pa gagn drwa mem panse pou mo rezet enn ladan. Mo pa kapav gagn, mo andeor. Enn lexanp. Ale, right, souvan nou tande, malgre pa hadith, hein, me selman laksion, sorry, me selman rezilta la li vre. Souvan nou tande pa gagn drwa bwar enn ver delo kot enn Kadiani. Pa hadith, hein? Ou zanme fer diferans ant bwar delo avek Kadiani ki ete. Kadiani, kareman, nou dir li bien, li andeor Lislam. Pena pas par kat sink sime sa. Ah, kouma ou kapav dir sa? Lefe ki dan enn de bann pilie de iman, ena enn ladan ki apel zour qiyama. Dan zour qiyama la, ena enn aksion ladan ki apel Imam Mahdi pou vini, pou vini. Isa alayhi salam pou desann. Lefe ki zot rezet sa, pena diskite, to andeor. Pourtan, zot krwar dan Allah, zot krwar dan leprofet, zot krwar dan Koran, zot lir Koran. Tousala, me lefe ki to rezet enn sel ladan, to andeor. Donk, se pou sa nou pe fini dir, ser frer, inshallah, pou Ramadan, se sa bann kiksoz mem ki nou pou aprann ansam. Parski li tro esansiel ki nou donn linportans lezot kiksoz ki, ofet, si enn dimoun so krwayans fose ladan, li andeor. Li andeor. Kan ou desann Phoenix, ou trouv enn gro pankart inn mete kot Masjid Kadiani, sa so Mahdi, sa inn fini vini. Fos. Kouma to rezet enn ladan, to andeor. Sa ki apel enn pilie, li oblize konsolide kouma Allah ek so profet inn ansegn nou. Ser frer, tou ibadat ki nou fer, tou, san exsepsion, ki li swa nou namaz, nou roza, nou zakat, nou lektir Koran, nou sadaka, ninport ki bonn aksion ki nou fer, li repoz lor trwa pilie. Pa bliye sa zame. Oblize ena sa trwa la ladan, anmemtan ki nou pe fer sa ibadat la. Enn, se al-khawf, lafreyer. Ki vedir lafreyer? Se pa mo bizin per kan mo pe fer li, non. Mo bizin ena enn freyer parski mo enn insan. Mo kit mankman dan mo ibadat. Atansion, Allah pa aksepte li. Mo bizin viv avek sa freyer la. Ou get sa Magrib ki nou fek fer la, la? Aret an plas. Vit, ki imam inn ye dan premie rakat, deziem rakat? Hein, aster pou al mazine la. Non, non, pa reponn zot. Me selman, kifer nou pran letan? Parski nou pou dakor, nou tou, ki selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute. Nou lespri inn vwayaze dan namaz la, wi, non? Nou tou parey la, hein? Atansion, pe non, pou pa vwayaze. Nou tou nou lespri vwayaze la. Nou tou insan ki la la. Lakoz sa, kan nou fini fer namaz la, nou bizin ena sa freyer la. E si mo ibadat pa'nn konte la, ki mo fer? La ki nou al konpran kifer Ibrahim alayhis salam, kan linn fini aranz Kaaba, ki li dir, "Rabbana taqabbal minna." Li gagn lord depi Allah. Li parmi bann ki Allah ti pli kontan dan sa lepok la. Ki linn aranze? Linn aranz Kaaba. Li ankor pe inplor Allah, aksepte sa zefor ki mo'nn fer la. Ki kalite nou bizin pa gagn sekirite, nou bizin pa sir kan nou fini fer enn bonn aksion, frer? Malerezman, azordi, eski nou santi sa? Kan nou fini gard roza, inn ariv ler iftar. Kan nou pe lev lame, nou pe fer dua. Fodre o fon de nou, nou ena sa. O Allah, aksepte sa, o Allah. O Allah, mo'nn kit mo manze enn zourne lakoz twa. Twa ki kone kantite mankman ena ladan. Me aksepte li. Kone ki fer, frer? Pran li bien. Zis sa Magrib ki nou fer la. Komie serviter lor later Allah inn fer enn pli bon Magrib ki nou la? Komie koumsa la? Inn fer enn Magrib ki vreman li santi prezans Allah kan linn fini. Deziem kiksoz ki nou bizin ena kom enn pilie dan ibadat, se lespwar. Fodre pa lakoz ou mankman, ou aret fer ibadat la aster. Non. Kontigne ou. Fer ou zefor. Esey konsantre, lespri la vwayaze, letan li revini, kontigne. Fodre ou gard sa lespwar la. Ki lespwar? Mem avek mankman, Allah pou aksepte mo ibadat selman. Ou bizin viv avek sa lespwar la. Ou bizin kit tou lespwar dan lame Allah. Mem avek sa mankman la, Allah pou, be ki fer? Be ki fer? Parski mo ibadat, li pa pou ogmant nanye dan sa ki Allah ena. Allah pe aksepte sa, fer faver lor mwa sa. Allah kone li. Li ena enn ta bon serviter. Me nou, nou ena zis kisannla? Nou ena zis li, nou. Nou, nou ena zis li. Li, li kapav gete komie milie bon serviter li ena. Me nou, nou ena zis twa, o Allah. Si twa to pa aksepte la, be ki nou fer la, nou? Letan nou kalkil kantite pitie li ena, be li pou aksepte nou Magrib, wi, non? Letan nou kalkil par lord Allah komie zefor nou fer malgre ki nou kone nou ena mankman. Sa lespwar la nou bizin ena, frer. E trwaziem, se al-mahabba, lamour. Nou bizin fer ibadat Allah, ador Allah, avek enn lamour, avek enn kontantman. Kone, ou dire, e dayer se pa enn bann sign ipokrit, bizin pa fer ibadat Allah. Kan nou pe dir ibadat, pa konsantre lor namaz la, hein. Ninport ki ibadat ki ou kone, roza, kan ou pou lir Koran, ayo, pa lir Koran, ayo, donn mwa 10 minit la, donn mwa lir enn tigit. Pa fer li, pa fer li. Fodre fer li avek enn kontantman, sa. Ou'nn get kan ena enn evennman ki ou pe atann pandan enn semenn, tank zour koste ki ou fer? Komie kiksoz ou'nn fini bare pou pa vinn deranz ou sa moman la, sa ler la? Parski sa kiksoz la, mo'nn donn li enn kalite linportans ki mo fer li avek enn lamour. Be la, parfwa, ena ibadat ou gagn difikilte sa. Nou pran li Hajj. Oubien nou pran li roza. Ou travay dan sa soley la. Letan ou retourne, kone ena dimoun dir kouma, yo, mo fin, mo swaf. Abe, Si to pa ti fin, to swaf, to enn dimoun to drol. Parski 6 er tan, 8 er tan, to pankor manze. Normal, to pou fin, to pou swaf. To pou gagn douler latet. Me selman, sa pa vinn enn rezon pou to kontign ibadat la avek degou. Kontign fer li avek enn lamour. Kontan kan to pe fer li. Enn de bann lexanp ki bann savan amene, ser frer, ki nou amene pou enn dimoun kapav konpran. Ou'nn get enn ti zanfan, enn ti zanfan, kan li'nn fini fer malpropte dan so drapo oubien dan so kous. Fer koumadir sa zanfan la marse parmi nou la. Nou gagn loder la, wi, non? Nou gagn loder la. Kitfwa so papa parmi nou la, kit sa ek so mama do. Me selman kan mama la pran li, li gagn sa loder la, li isi, wi, non? Me selman li larg kous la, li ale, li floy li, li zete, li la souy zanfan la, li met lapoud, li met kous prop lor li, pourtan li gagn loder la, li isi, wi, non? Me selman kifer ditou li pa lev nene li? Get ar ki li pe deal la. Get kan kiksoz fer li ek lamour. Eski ou trouv ou gagn loder la? Eski ou trouv difikilte? Eski ou trouv dimoun inn dir sa zanfan la pe donn loder? Ou pa trouv nanye. Be kouma pou bann lezot kiksoz nou kapav fer li ek lamour? Donk, trwaziem ki vini, ser frer, se fodre nou kontan kan nou pe ador Allah. Sa trwa la, zot oblize dan tou ibadat ki nou fer. Enn, nou bizin ena frayer. Atansion, nou ibadat pa konte. Deziem, nou bizin ena lespwar. Non, Allah pou aksepte selman. Nou bizin amenn sa de la ansam, sa. E trwaziem, tou ibadat ki nou fer, nou fer li ek lamour. Apartir de la, enn kiksoz ki nou al konpran toutswit, se kwa? Se ki antan ki enn insan, zame nou pou kapav fer enn ibadat a la perfeksion. Zame, frer. Pou bizin ena enn mankman ladan. Pena personn ki kapav fer enn ibadat a la perfeksion. Kan nou pe dir ibadat isi, ki li swa pran depi nou namaz, al nou roza, al tou nou ibadat ena mankman. Kantite ou pou rod amelior li, pou ena enn waswasa ki vini ladan. Parski nou enn insan. Me selman, pou resi ariv lor sa etap ki nou kontign, kouma nou dir, fer li vinn pli bon, fer li vinn pli bon, fer li vinn pli bon, ziska ki nou kit dunya, se trwaziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou. Li dir nou, "Allahumma a'inni ala dhikrika." O Allah, ed mwa pou mo pans twa. "Wa shukrika", pou mo remersie twa. Ek trwaziem, "wa husni ibadatik", pou mo amelior to ibadat. Kan nou pe dir li sa, fodre ena de kiksoz dan nou. Enn, nou bizin rekonet ki nou ena mankman dan tou nou ibadat, frer. E sa kiksoz la, li kre enn imiliasion dan nou. Nou vinn enn dimoun inb. Mo sorti la, enn dimoun pase, namaz li pa'nn fer. Kan mo get li, mo, ta dwa fer namaz. Non, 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 non. To pa fer namaz, to rann to kont, bay, sorry. Parski momem sa magrib ki mo fer la, la, enn ta reponn, mo ena pou reponn pou sa la. Parski mo fek demann Allah dwa pou ed mwa pou mo amelior li. Vedir mo kone ena mankman ladan, wi, non? Mo kone ena mankman ladan. Ek deziem, mo bizin kone apart Allah, pena personn kapav ed mwa dan mo ibadat, frer. Pena personn. Apart Allah, pena personn ki kapav ed mwa pou amelior mo ibadat. E ladan ki drol, kan nou pe fer ibadat, nou pe fer sa pou ador limem. E kan nou bizin ed, nou bizin ed avek. Demin ou pe travay pou enn dimoun, li vinn ed ou? Be kifer ou pe travay pou mwa? Mo pou rekonpans twa, mo pey twa sa, mo bizin vinn donn twa koudme tou. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li, dan nou pe ador li, dan nou pe rekonet nou mankman, nou demann limem ed, e kouma nou dir, ser frer, pena personn pou kapav ed nou, eksepte limem. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn de bann dwa ki li ansegn nou pou dir, "O Allah, ed mwa pou mo pans twa, pou mo remersie twa e pou mo amelior mo ibadat." Dernie kiksoz ki nou aprann aster. Sa dwa la, kan ou get hadith la, li dir, "Dubur kulla salat." Lor sa mo la, ena bann savan inn diverze. Eski sa dua la trouv apre namaz oubien avan fer salam, li trouv dan namaz mem? Dua la ena li, hein? Me selman, ena parmi bann savan ki dir nou, lefe ki enn dan bann meyer plas pou demann dua, se dan namaz avan ou fer salam. Kone, enn de bann meyer plas pou fer dua sa, hein? Kone, parski nou, nou ena linpresion, Allah, attahiyatu lillah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma inni zalamtu nafsi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kone ki ou'nn rate la? Ou'nn fini amenn tou kondision dua. Kondision dua se kwa? Enn, ou fer eloz Allah. Nou pa'nn fini lir attahiyat. Deziem, se anvway daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ou pa'nn fini lir li. Trwaziem, se ou demann pardon kont tou bann pese. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pirifie enn dimoun, answit li donn li. Ou'nn fini demann pardon. Res ler pou ou demann kiksoz ki ou bizin, ki ou fer? Salam aleykoum wa rahmatullah. Sa pa enn manier ki nou fer. Nou'nn fini amenn tou kondision dua. Nou fini fer eloz Allah. Nou fini fer daroud. Nou fini demann li pardon. Aster inn ariv ler pou nou demann li tou la. Anou al fer salam. Ou kone kot pli drol la? Si imam al fer enn long tashahhud, ki li dir koumsa? Li pe donn nou lokazion pou, parski nou pe koz avek Allah direk la, e nou'nn fini amenn tou kondision, res zis pou demande. Se pou sa ki li pa enn fot, li pa enn erer, okontrer, li parol bann savan, bazan lor mem hadith ki dir nou, lir li avan nou fer salam. Zis sa dua la, lir li avan nou fer salam, me si enn personn inn lir li apre salam osi, ser frer, li pa enn fot, me sa ki nou le atir latansion, sirtou, enn de bann meyer plas ki nou fer dua, kan nou fer nou bann sunnat, nou bann nafil, se avan nou fer salam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.